Bueno, aquí sigo. Es que vean todo. Es que da miedo, es que si miran para... O sea, en la realidad, miran para arriba y... ¡Ay! Pensé que se me va a caer. O sea, siente que se va a caer. O sea, mira arriba. No sé ni cómo describirlo, ya no sé hablar. A ver. Y acá, una cuevita, normal. ¿Nos tomamos foto? ¿Se quieren subir? Ah, solo subirme, de hecho. Aquí yo lo voy a grabar. A ver, aquí vamos a esperar que siga la... A que... También, ¿quién avanzamos?